Dangalah pulo curitonyo parampuan bagala anai-anai. Sipaik buruak dek anai-anai, mudah tarambau jo rayuan, gilo bagadang ati sajo. Alun dijujai nyo lah galak, alun digabik lah manuruik, indak dikana manggaraiknyo. Cubo paratikan elok-elok, ambiak iktibar jo tuladan. Siang tabanam dalam sawuang, indak maliek matoari lah malam baru kalua. Dari jauah nampak cahayo, lalu bakaja dakek lampu, bamain basuko-suko. Kurang ampia batambah ampia, lah dakek baniaik inggok, angek taraso bakuliliang manyinga ka batang tubuah. Tapi dek jarang maliek cahayo, disangko tabuak ka subaliak, kironyo api nan tagagai. Badan hangih sayok mambaro, tabangkai jatuah ka bawah. Dek rombongan nan baru tibo, lah nyato mayik balampaian, marapak mati tabaka, bahondoh juo masuak lampu, main jo api nan taragak, akianyo sansaro pulo. Itulah sipaik sio-sio, nak. Indak mancontoh bakuliliang, sagan baguru dari alam, ati gadang nan baturuikkan. Dek sabab karano itu, jan tadayo jo